Protisthan óle, Arkanor mokdum óle, ítara beggúne dhoraite, añárattún haz gora foribó de hoi ekkán, ér bútore zetuán hoi farir. Number 1, ettefak. Ki fak? Ki fak hoiyé de? Ettefak. Ettefakor rasta, ettefakor torika añára zodi ektiyar gorí de óile, zara Yohudi Kiristan ól asé, ducmon ól asé, tara otometik dhorai zaiboi, otometik dhorai zaiboi. Hondilla sóziya, Allah Kuranot hoór. Sura Anfal, 46 nombor ayat. Allah hoódde, "Atiullaha wa rasulahu wa la tanazau." E duniyar mumin, Allar etaat goró goi, Rosulor etaat goró goi. Allare mano goi, Rosulore mano goi. Mani baade baáre neeli hoijja do goi enne. Allah hoódde, "Wa la tanazau." Afosor maze hoijja no goijjó, hoijja no goijjó, hoijja no goijjó hoódde yián Moloi Sulaimane dhak dedde naki Allah? Allah hoódde, "Wa la tanazau," hoijja no diyó. To hoijja dile keén de? "Fatafshalu." Hoijja dodde óile selfa dur ói zaiba goi. Selfa dura, bahaduri dur ói zaiboi. Hoijja dede koum ibar kolobor maze bahaduri no táke. Hoijja dite dite bahaduri ere cec gori felaile, ezzon loi ezzon hasod, bugzo, grina, fukkulla, fosingulla forok gori gori, edduror maze zodi bahaduri cec gori de, kaferor mukabelat zai selfa dura boni zagoi foribo. Hoijja dile somosya ki diyan Allah hoi diye ne ze? Namator gou? Hoi diye. Ar ekkán ki óibo? Ítara dhoraibo hoi diyan. "Wa tadhhaba rihukum." Kafer ólor kolobor maze ekkán dhor asé. Arkanor Mog zin asé, Borma ól. Tarattu ekkán dilor maze dhor asé de, tarare zulum goijjí, tarar maa boinore zulum goijjí, gura gura fuainol mari felai, ítara boi no táibo, ede zai baade toiyari loi, Nobi alaihissalame sahaba ólore toiyari loi fán, abbar añárattún zulum inor bodola loibo hoi, ziyan dhor asé, dhor yián añára añára hoijja donor dara tarar dilottún neeli zaibo. Añára añára hoijja dile tara hoibo de, turu turu, zarare dhorailam, tara afosor maze maramari di cec gori fele. Ede añárattú tarare dhora ká forer. Eddine 700, 500 lac internetot uçer. Uçile mottor tara deki hoódde, "Mamma, ítara de afosot mari cec ói zargoi. Ítara de añárar ede aiyóre añárar loiyóre zulumor bodola loibo buli dhorailam. Ítara no aibo, ede maramari dedde." Dhor ziyán kaferor dilot asé, yián neeli zaiboi, musolmane afosor maze ki bazaile? Hoijja bazaile, ettefak no táile, maramari dile, kotala kotoli goille. Toi yá ki gora foribo? Hoijja no óite, "Wasbiru," sobor goro goi, sobor goro goi, "Innallaha ma'as sabirin." Sobor zodi goródde óile, hoijja zodi no dodde óile, tuáñrar fúañti Allah táibo. Kaferor mukabelat zaile otometik tuñí ziti fariba. Tóile ettefakor cikka, ettefak zodi añára táki, kafer ól otometik ki óibo? Dhoraibo. En hoiya. Ó, Kutufalongor maze uggwá miting óiye de ba. Mitingot zette manúic giyé, ede kemfot thiya giyé naki olfo giyé de? Mato na ze. Hín deki Arkanor zomin tottorai háippe. Kafer mokdum ól tottorai háippe. Kiyá? Hoóde, "Ó Allah, edukkún manúic kemfor zodi beggún dol ói baade naraye tokbiror awaz fúni tittira háippe. Ede kemfor manúic beggún giyé de naki?" 99% no za, 1% giyé de 100. Eddur dhoratte, ettefakor surot dikké de yián olla dhora. Añára zodi ettefakor surot dahái, somazor maze zodi beggún milazula táke, ettefak